Peugah lé Syekh Abu Thalib Al-Makki, sungguh geujadi lé Allah akan sifat orang-orang kafir. Bagaimana sifat orang kafir? Annahum idza dzukirallahu wahdah. Sesungguhnya mereka orang kafir apabila disebutkan Allah sahaja dalam sesuatu, inqabadat qulubuhum, niscaya akan tertekan hati mereka. Nyoe watée na keujadian ibu ujeuen, meuseu alhamdulillah ka geubri ujeuen lé Allah Taala. Meuseu watée na hasil panen nyang berlimpah ruah, alhamdulillah Allah Taala geubri rezeki keu geutanyoe. Watée meurumpok saboh-saboh bantuan atau kemenangan, alhamdulillah Allah yang memberikan kemenangan keu geutanyoe. Nyang sifat orang kafir, bila disebut Allah saja pada sesuatu, inqabadat qulubuhum. Inqabad nyan lawan inbasata. Tertekan atau hilang semangat. Hilang semangat até. Masa Allah tok na, hana meudaleh keu tanyoe bacut, hana meudaleh keu peue laén bacut. Allah mantong nyang bi. Nyan bak-bak ureuëng mukmin kadang-kadang na sifeuet lagée nyan mah hana tasadari. Di saat tanyoe berhasil saboh-saboh buet, kadang-kadang nyang taandalkan peranan droe teuh kah. Nyan kana cit gigéh lôn bak lôn mita cara, kana gigéh bak lôn meukat. Kana lôn tu'oh cara meukat, kana meukat nyan dari nek-nek lôn kon jameun na. Jadi kan mengandalkan peranan diri pun na. Kadang-kadang hana tasadari lam haba tanyoe mengandalkan peranan diri tuwoe kepada peranan Allah.